Charge. Yo. Yuh nuh want equipment fi buy? Nah, sir, mi good. Yuh sure? Yeah, man, mi good, man. Yuh yard look like yuh waan cut, yuh nuh want one lawnmower fi buy? Nah, sir. No, mi good. And di house waan paint, yuh nuh want paint fi buy? Eh, eh. Yuh good? Yeah, man, mi good. Yuh sure yuh good? Yeah, mi good. Today a Sunday, mi know yuh short a something. Nah, mi nuh short a nothing. Mi know yuh short a something today, man. How mi short a then? Di gas done, though. Oh, yuh know seh mi gas done? Don't move, yuh know. Don't. Alright, man, nah move. Oh, yuh know seh mi gas done. Joker, yo. Tita. So mi have a blue gas pan. We sell it by pound and we sell it by gallon. Yuh understand? Yuh nuh haffi hold it wid one hand, yuh can hold it wid two hand, yuh understand? Yeah. Yeah. So, oh yeah, do gi mi fi free. Tek it, man. Excuse me. Ah, ah. Yuh know mi seh mi sell it by pound, mi sell it by gallon. Yuh can hold it wid one hand, yuh can hold it wid two hand. Yuh nuh hear di lyrics dem and yuh never tell mi seh a sell yuh did a sell. Yuh just ask mi if mi want gas. Yuh can buy, mi sell it by pound and mi sell it by gallon. When di boss seh dem nuh hear mi a sell it. Yuh know what? Yeah, yuh see, because this one a deliver to yuh. Yuh see, yuh seh yuh haffi pay four, five. Just gi mi 8 grand. But yuh know what? Tep so, mi tep so. Mi go buy one bag a oil and mek wood fire.